Ogoni goni za ogoni, ogoni goni za ogoni, va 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 hikuda, va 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 hikuda, uvi pikiji u! Moie léif Nolauschterinnen an Nolauschterer. Mir si Kanner vun Kannerradio. Mir ware bei de Buergermeeschter vu Wolz a mir hunn Froen zum Coronavirus gestallt. Lo maache mir eis Interview mat him. Wéi vill Joer hues du? 61, 1959 gebuer, am Juni. Schaffs du gären als Buergermeeschter? Jo, maan ech ganz gär. Do kann ee ganz vill leeschten. Huet jo eng Gemeng ze leeden. Dir sot jo och Awunner vun där Gemeng. An do komme vill Iddien op an da muss ee kucken, datt jiddwereen zu sengem kënnt bëssen. An dat kann ee ganz séier ëmsetzen als Buergermeeschter. Dat ass relativ einfach, well wann een dann am Gemengerot ass, zesammen, mir haten de Moie Gemengerot, da kann ee séier Décisiounen huelen an dofir mécht de Buergermeeschter och richteg Spaass. Dees du gäre Kostümer un? Looss mer mol esou soen, beim Buergermeeschter gehéiert de Kostüm dozou, heiansdo, ewer nik ëmmer. Ech denken, datt een och ëmmer als Persoun, als Mann oder Fra, ëmmer dat soll bleiwen, wat een iergendwéi och ass. Dofir kënnt een nik derlaanst fir e Kostüm heiansdo unzedun, mee et muss awer nik sënn, fir unerkannt ze gi vun de Lekt oder vun Eech, datt een dofir muss mat engem Kostüm optrieden. Problem ass Krawatten, ech hunn nach ni eng Krawatt ugehat. Wéi laang bass du scho Buergermeeschter? Oh, do muss ech rechnen. 12 Joer elo schonn. Een ale Buergermeeschter, jo, scho lang dobäi, ne? Wat häls du vun der Coronazäit? Wat ech dovunner halen? Ech mengen, et hott eis grad esou iwwerrascht wéi eech och. Frou domat si mer nik, well mer jo verschidde Saachen nik méi däerfte maachen an dorfe mer och haut nach nik maachen. Oder haut muss mer jo och nach ëmmer oppassen, wat ee mécht. Dat heescht, mir mussen eis Distanzen anhalen, mir mussen eis d'Hänn ëmmer wäschen. An dat ass jo ewer elo net esou einfach, wéi et fréier war. Fréier hu mer, si mer bäiee kommen, hu mer deelweis engem ee Kuss ginn oder mir hunn engem d'Hand ginn. An alles dat maache mer elo nik méi. Dofir, ech se frou, wann et eriwwer ass. Wat denks du vun Virus? Vum Virus denken ech dat heien, et ass jo net deen éischte Virus, deen d'Mënschheet matgemeet huet. Mir wäerten och iergendwou eng Kéier Léisunge fannen, fir deen ze bekämpfen. Mir wëllten eng Kéier en Impfstoff kréien, sou wéi een dann geimpft gouf fréier géint Tuberkulos oder géint aner Krankten, Virussen, déi schonn do waren. An ech mengen, datt mer och iergendwann een Impfstoff fir dëse Virus wäerte fannen. Mee wéini datt mer dee fannen, dat kann awer nach e bëssen daueren. Wat hues du an de Coronazäit gemaach? Majo, mech un d'Reegele gehalen. Mir krute gesot, mir däerften nik eraus. No da si mer halt doheem bliwwen. Och net gären. De Buergermeeschter hott jo heiansdo misste erausgoen, ewer och vill, vill, vill manner wéi virdrun. Mir hunn och eis Versammlunge vum Gemengerot oder vum Schäfferot alles mat Videoe gemeet, Videokonferenze gemeet, mam Service technique, also och mat deene Leit, alles iwwer Videokonferenze gemeet. Dat heescht, et ware jo kloer Reegelen do an de Buergermeeschter huet sech un déi gehalen, wéi jiddwereen dat soll maachen. Hues du gewillt, datt mir all zesummen erëm an d'Schoul ginn? Jo, de Buergermeeschter kann dat decidéieren, fir ze soen, nik datt der duerft an d'Schoul goen, mee de Buergermeeschter huet u sech d'Recht an d'Flicht ze kucken, wann d'Gefor fir seng Bierger, déi an der Gemeng wunnen, a Gefor sinn, ze soen, Lo gi mer nik an d'Schoul. Dat heescht, ech hätt kënnen eventuell soen, wann et ze geféierlech gewiescht wier an argumentéiert gi wier, da wiere mer nik an d'Schoul gaangen. Mee doduerch, datt een awer d'Argumenter hott missten ofweien, d'Fakten och soll weien, ass d'Decisioun jo am Land och geholl ginn, datt nach, datt mer nach eng Kéier mat dem Schoulbetrib géifen ufänken. Ech mengen och, soss wier déi Vakanz awer richteg lang hei ginn. War et schwéier, d'Zäit vun der Schoul ze änneren? Also fir d'Gruppen A a B ze änneren, war nik sou schwéier. Mee mir haten an der Schoul mat eise Presidenten, mat de Comitéë vun den Schoulen nik ganz vill Zäit fir et ze maachen. An dat war d'Virausforderung, et huet een u sech misste vill a lank owes schaffen, fir datt mer mondes konnten ufänken. Mee soss am Ganze muss ech awer soen, am Nohinein, alles wat ech héieren hunn, ass dat awer tiptop verlaf. Dees du all Dag deng Mask un? A wéi eng Mask dees du un? Jo, normalerweis schonn. Also et ass jo esou, datt ech mech wëll un d'Reegelen och halen, wéi jiddwereen och. A mam. guddem Beispill virginn. Dat heescht, mir haten de Moie Gemengerot, mir haten eis Dëscher op 2,50 Meter ausernee gesat, bësse méi wéi mer souwisou hu missten, mee mir haten déi Plaz och. Ech si mat menger Mask op mäin, meng Plaz gaangen, ech hu mech gesat an do hunn ech meng Mask ofgedunn. An och soss, wann ech bäi Lekt sënn oder esou, dunn ech meng Mask on. Wann ech bei der Famill sënn a mir sëtzen iergendwou, kann ech se natierlech ofdunn. Bah, ech hunn der zwou. Ech hunn u sech eng, wéi jiddweree se ausgedeelt kritt hott, dat sinn déi blo mat wäiss, ne, wou ech am Ufank net wousst, wat bannen a bausse géif kommen. Ech hat se verkéiert opgedunn souguer, bis ee mer et gesot hunn. An dann hunn ech eng, eng faarweg mat Hënn a mat Kazen drop. Dees du gäre Masken un? Nee. Nee, ech ka mer eppes méi Schéines virstellen, wéi eng Mask unzedunn. Mee, ech widderhole mech elo hei gären, mee et ass awer bewisen, datt et efficace ass, datt et hëlleft. Ne, well jiddwereen, wann ee schwätzt, dee späizt jo e bëssen, ne, an wann een dann ze no steet, da kënnt dat mol deen anere jo treffen. A wann een eng Mask anhott, da protegéieren ech net mech selwer, mee och déi aner Lekt. Dofir, nee, ech dun se nik gären un, mee mir mussen se undun. Wéinst den Corona däerfe mir net an Vakanz. Wou rees du hin wanns du rem reesen därfs? De Summer duerch ginn ech souwisou net sou gären an d'Vakanz. Ech hu mat menger Fra ëmmer gesot, mir gi gären an de Wanter, ne, an da fuere mer an de Skifueren. Bon, dëst Joer hu mer och net däerfte Skifuere goen. Lo hoffe mer dann, datt mer d'nächst Joer kënne goen. Dann ass dat meng nächst Vakanz, déi ech plangen, wat méi eng grouss Vakanz gëtt. Sou kleng Vakanzen ass meeschtens sech an den Auto sëtzen, e klengen Tour fueren, hei esou an der Géigend. Ech gi lo zwee Dee op d'Our op de Kohnenshaff op Ënner Eesbich. Brauch een nik sou wäit ze fueren an da soe mer gutt, da kënnt een och owes, wann de Virus iergendwou erëm optaucht, séier heem. Wat häls du vun Kannerradio? Majo, dat selwecht wat ech vum Kannerbüro halen. Eng gutt Idee. A firwat eng gutt Idee? Kuck mol, de Kannerbüro, wéi deen entstanen ass, do ware Leit hei derbäi, déi elo hei hëllefen, déi e gewëssen Alter schonn hunn, déi waren dunn och nach an der Schoul, ne? An déi hunn awer schonn deemools Spillplazen oder esou och konnte plangen a konnte matschaffen. An ech fannen dat immens wichteg, datt et Spillplaze sinn, déi vun Eech geplangt ginn an dann och vun Eech respektéiert ginn. An ech mengen, de Kannerradio ass dat selwecht. Wann een de Kannerradio hëlt als e Medium, wat e jo ass, wou d'Kanner eis Messagë wëlle eriwwerginn, da weess ech, datt et hir Messagë sinn. A wann et ewer elo de Fränk ass, also Äre Buergermeeschter, deen eppes seet, jo da kann ech se jo soen, ech soen et am Numm vun de Kanner, mee ech weess net, ob dann déi aner Kanner mir dat sou ofgiffen huelen. Mee wann Dir et awer sot, da soen se, ah, et si Kanner, déi dat eis soen. An dofir mengen ech schonn, datt dat besser eriwwerkënn, wann déi Grouss do sëtzen a mengen, si hätten d'Wourecht gepacht. Wat ass däin Liblingskichelchen? Ech weess zwar net, ob et e richtegt Kichelchen ass, mee e Gromperekichelchen. Hien huet eis och ee Fro gestallt, an zwar. Ech weess jo, datt et schwéier ass, wann een an enger Quarantän sëtzt, da muss ee jo eng Quarantän och maachen. An ech weess jo awer och, datt Der gäre spille gitt, ne, datt Der gäre eraus spille gitt an Dir gitt och gär mat Äre Kollege spillen. Wéi hutt Dir dat dann an der Quarantän gemeet? Sidd Der eraus mat de Kollege spille gaangen? Dir hätt jo net däerften u sech. Ech hunn der awer vill gesinn, déi matenee gespillt hunn. Ech hunn dat och iergendwéi verstanen, mee et war jo awer u sech och verboden. Wéi gesitt Dir dat dann hei? Elo héiert Dir eis Äntwerten. Ech hu verstan, dass d'Spillplazen zou waren, well et Och Coronavirus war. Den Buergermeeschter dee wollt net dass mir krank ginn. Ech hu mat mäi Brudder doheem gespillt mam Lego, heiansdo och mam Bébéchen vu menger Schwëster. A mir hunn och ee Jardin, heiansdo si mer och am Jardin gaang, well do ass kee Mënsch, nëmme mir. Ech ginn och net oft raus mat menge Kollege spillen, ech bleiwen méi oft doheem. A fir mech war et net schwéier raus ze goen, well Ech sinn et schonn gewinnt. Ech war nach ni sou béis an nach ni sou traureg wéi d'Spillplaz zou war. Wann de Spillplaz zou war an ech net duerf an duerno wann et op war, da waren ech rëm an ech war ganz ganz frou. Jo, ech dierft eraus spille am Gaart an doheem. Ech hu mat de Déiere gespillt. Ech hu e Kanéngche, ech hu e Hond, ech hu zwee Fësch, ech krikel an ech ginn déi Futter. Wou ech Congé hat, war ech mat mengem Papa doheem gebliwwen. Kann ech spillen bei mir dobaussen. Ech hunn eng Rondschaukel An nach, et sinn der zwee Schaukelen an eng Rutschbahn an een Trampolin. An dann hat ech gebrastelt mat menger Mama an da ware mer akafe gaang an da ware mer bei d'Bomi gaang. Dierft een natierlech spillen, dat wier jo komesch wenn déi Kanner net do spillen. Ech war raus mat mat mengem Hond mat de Ball. Heiansdo ass hien eng Trentler wenn ech mat hie spadséieren an ech hat heiansdo och Frëndien. Dat dierft een net, awer am Moment dee Virus well ëmmer do sëtzen an eppes Fernseh kucken an iech mat keen dierf spillen, dat ass jo wanglech. Da hat ech bësse mat Frëndie gespillt, ech war och spadséiere gaang, awer ech hat ëmmer ee Mask un, ech hat Spray. Ech hat den Test gemaach mat mat meng Mamma an mengem Pappa. Ech hu an Nues an am Mond, dat kiddel bëssi an da geet ra-ra-ra. An der Spillplaz kënnt mega vill Kanner zesummen a mir puer Kanner un Awer gaang an dat fannen ech net fair. Ech fannen dat schlëmm. All Medizin huet gesot, dass besser ass kee raus gëtt. Ech war nach net raus, well ech wusst, well ech gehoss ech hat de Risk de Corona ze hunn. Ech hu gespillt mat meng mat meng Kollegen, mee vu Teams. Mir maache Kamera an da spillen Poppen. Puer mol hate mir och Lego gespillt oder Spiller an den Telefon gespillt an et war gutt. David, dass mir géifen zesumme spillen. Ech krut een iPad vun der Schoul an ech wollt net mat menge Kolleeginne spillen, well soss herno giff dee futti goen an da misst meng Elteren dat bezuelen an dat ass deier. All Dag, ech stinn op, ech maache meng Haufgaben, da kann ech spillen, fir ech meng Haufgaben net herno muss maachen. Dofir maache ech se éischter. Heiansdo hunn ech keng Loscht, awer ech muss. An heiansdo, wéi ech se gemaach hunn, hat, da hat ech Loscht, da war ech frou, se ze maachen, fir ech ganz vir sinn, ier ech och op dee drëtte Schouljoer an dee véierten an dee fënneften, fir méi grouss ze ginn, ne? De Schoul war wéi dass mir haten eng Grupp An dann huet d'Joffer Cours gemaach an d'Joffer dono hat déi Saachen erkläert wéi ëmmer a mir goufen an den Heft an alles, mee mir hate manner Saache gemaach, war komplizéiert, well hatt misst alles mega vill mol schreiwen an da giff d'Persounen a da missten d'Persounen erëm eran an da giff Internet fort. Et war gutt, well ech krut méi méi gutt Nouten wann ech doheem war. Mäi Mamm ass ëmmer do fir mech erklären an meng Mamm hat jo méi Zäit, mee net esou gutt, well ech hat Ech hat kee gesinn, just meng Famill. An dat war net cool, well normalerweis gesinn ech mega vill Kanner an alles. An dann war et komesch esou ze kucken. De Buergermeeschter hat vill Aarbecht, wou mir, wou een d'Spillplazen zougemaach huet, dass mir net an d'Spillplaze ginn. Awer, awer, awer sinn d'Kanner op d'Spillplaze gaangen. Ech fannen dat net fair fir de Buergermeeschter. Wéi na Virus ass, sot meng Mamma, ech ginnt mat bei d'Vakanz. Wann de Virus et net berouegt, da muss ech déi ganzen Zäit doheem bleiwen. Si hunn an de Journal gesot, si hunn et gewisen, datt villmol wéi vill un Doud gaangen alles. An ech hunn och gesinn Leit déi soen, ech bezuelen wéi vill dir braucht, mee Ech wëll meng Fam, ech wëll meng Kand rëm. Wann ech rëm an der Quarantän giff sinn, da giff ech méi mat meng Famill sinn, méi méi am Hefter kucken, well ech hat bal ni. An ech giff probéieren net rausgoen, wéi meng Papp, hien war ëmmer alleng, well mir dierfen net rauskommen. An et war bëssen traureg, mee Vun eng Säit war et gutt, mäin Papp, ech gesinn hie bal net, an bei der Quarantän war hien vill mol bei eis, dat war gutt. On écrit sur les murs les noms de ceux qu'on aime Des messages pour le jour à venir. Mir soen de Leit Merci déi doheem bliwwe sinn. Denkt och nach ëmmer drun är Masken unzedoen an är Hänn ze wäschen. Mir hoffen eis Sendung huet Iech gutt gefall. Wann Dir wëllt eis Sendung nach eng Kéier lauschteren, da gitt op www.kabu.lu oder op Youtube an tippt Kannerbüro Wolz an. Dans le récré, car dans la nuit tout s'efface, même leurs traces. Äddi a Merci vun Nolauschteren soen d'Kanner vun Kannerradio. Des messages pour le jour à venir On écrit sur les murs à l'encre de nos veines On dessine tout ce que l'on voudrait dire.